الحمد لله الذي أحضرنا وإياكم في هذا المجمع المبارك، ونسأله سبحانه وتعالى أن يتم النعمة علينا وعليكم بالغفران وبالرحمة والسكينة وكمال الصبر وكمال اليقين يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Sampaikanlah peringatan, sesungguhnya di dalam mengingati peringatan akan memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Di dalam Al-Quranul Karim dipenuhi dengan kejadian-kejadian dan peristiwa-peristiwa diceritakan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, yang mana cerita itu juga dikongsi dengan umat baginda Rasulullah untuk kita mengambil hikmah dan ibrah. Walaupun kejadiannya sudah berlalu sekian lama, walaupun peristiwanya sudah berlalu sekian lama, orang-orang yang hidup di zaman itu sudah pun kembali ke rahmat Allah Subhanahu wa taala. Namun kisahnya dikekalkan oleh Allah di dalam Al-Quran, ceritanya dikekalkan oleh Allah di dalam Al-Quran untuk kita mengambil ibrah daripada cerita dan kisah yang Allah Subhanahu wa taala kisahkan. Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang kisah Ashabul Kahfi, menceritakan tentang Siti Maryam, menceritakan tentang Habibun Najjar dalam surat Yasin, menceritakan para anbiya dan juga rasul. Dan sebaik-baik yang perlu untuk kita kaji daripada sejarah adalah sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang kita mempunyai hubung kait yang rapat dengan beliau karena beliau adalah Nabi yang diutus oleh Allah untuk kita, dan kita adalah umat yang diperuntukkan oleh Allah untuk menjadi umat kepada beliau. Wallahi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Baginda bersabda, demi Allah, kalau Nabi Musa hidup di zamanku, tiada ruang baginya kecuali mengikuti aku, kata baginda Rasulullah. Walau demikian, baginda Rasulullah mengajarkan kepada kita untuk mengingati kisah-kisah beliau sendiri pun juga mengkisahkan. Baginda Rasulullah mengingati tentang selamatnya Nabi Musa daripada kejaran Firaun pada 10 Muharram, sehingga beliau berpuasa pada 10 Muharram. Apa sebabnya beliau berpuasa? Disebabkan oleh kerana pada hari itu Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan Nabi Musa. Kejadian Nabi Musa ribuan tahun berlaku pada zamannya baginda Rasulullah, namun diingati oleh baginda Rasulullah. Lebih daripada itu, baginda Rasulullah bersabda tentang hari Jumat, sebaik-baik hari terbit matahari hari Jumat. Apa sebabnya? Fihi khuliqa Adam. Pada hari Jumat diciptakan Nabi Adam. Sehingga kita setiap kali lalu hari Jumat bukan hanya mengingati hari itu untuk melakukan sholat Jum'ah, tetapi itu peristiwa di mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Adam, memasukkan Nabi Adam ke dalam syurga dan mengeluarkan Nabi Adam daripada syurga untuk menjalankan tugas di atas muka bumi ini. Dan tidak berlaku hari kiamat kecuali pada hari Jumat, sehingga masa atau pada hari dijelaskan oleh Nabi dengan kejadian dan juga peristiwa. Demikian baginda Rasulullah ketika ditanya tentang puasa hari Isnin, dikaitkan dengan peristiwa di hari itu aku dilahirkan, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan demikian agama kita adalah agama yang mengambil berat tentang sejarah. Maka dalam hal ini tidaklah boleh sebagai seorang muslim yang tidak concern dengan sejarah, yang tidak mengambil berat tentang sejarah. Bagaimana tidak mengambil berat tentang sejarah, sementara Quran bercerita tentang sejarah, sementara baginda Rasulullah juga bercerita tentang sejarah. Maka kita lebih layak untuk mengenali, mendalami, mengkaji, membaca sejarah untuk mengambil hikmah dan ibrah pada setiap peristiwa yang terjadi.
Di bulan Jumadil Awal ini berlaku satu peristiwa di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yaitu peperangan yang dinamakan peperangan Mu'tah, yang berlaku pada tahun ke-8 daripada hijrahnya baginda Rasulullah, dan ia adalah merupakan peperangan pertama yang berlaku di luar Jazirah Arab. Yang sebelumnya peperangan-peperangan yang berlaku adalah terjadi di kawasan atau di wilayah Jazirah Arab. Mu'tah yang sekarang ini adalah Jordan, dahulu di bawah kuasa Rum dan di bawah pentadbiran Rum pada ketika itu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam menghantarkan duta untuk menyampaikan surat kepada para penguasa yang berkuasa pada ketika itu. Dihantarkan ke Raja Bahrain, dihantarkan ke Raja Mesir, dihantarkan ke Raja Persia, dihantarkan kepada Hercules, termasuk dihantarkan kepada Raja Syarahbil di Syam yang berkuasa di wilayah itu pada ketika itu. Setiap duta yang dihantar oleh Nabi memahami bahasa tempatan atau wilayah yang dia akan pergi ke wilayah tersebut. Dihantar ke Persia yang boleh berbahasa Parsi. Demikian juga ke wilayah-wilayah yang lainnya, dan di sini baginda Rasulullah mengambil berat tentang kecekapan orang yang ingin dihantar oleh Nabi untuk boleh berkomunikasi dengan penguasa dan raja yang berkuasa di wilayah tersebut. Dihantarkan oleh Nabi pada ketika itu seorang bernama Harith ibn Amr al-Azadi untuk menjadi duta Rasulullah, membawa surat kepada Raja Syarahbil di Syam, dan diserahkan surat itu yang mengajak kepada para penguasa untuk beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Di sini kita mengambil ibrah dan hikmah bahwa Islam, ajaran agama Islam adalah tidak terhad kepada rakyat jelata atau rakyat biasa, tapi mereka yang berkuasa juga perlu untuk disampaikan dakwah, perlu dihantarkan risalah. Kalau tidak, untuk apa secara khusus Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menghantarkan duta-dutanya membawa surat untuk diserahkan kepada penguasa Persia, penguasa Rum, penguasa Bahrain, penguasa Raja Muqawqis di Mesir, dan seterusnya. Masing-masing itu raja-raja yang berkuasa pada ketika itu. Dengan demikian, di antara golongan yang perlu disampaikan dakwah oleh kita juga para penguasa. Bagaimana tidak, sementara di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh kepada Nabi Musa dan juga Nabi Harun untuk pergi ke Fir'aun. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Sampaikan kepada Fir'aun dengan kata-kata yang lemah lembut, mungkin saja dia akan mendengar dan akan insaf atau akan kembali atau akan beriman. Bukankah Allah sudah tahu kalau Fir'aun tidak akan beriman walaupun disampaikan oleh Nabi Musa dan juga Nabi Harun? Bukankah Allah Subhanahu wa ta'ala mengetahui segala-galanya yang sudah berlaku, yang sedang berlaku, yang akan berlaku, tidak tertutup dalam pengetahuan Allah, tiada yang tersembunyi daripada pengetahuan Allah Subhanahu wa ta'ala, sebagaimana kita dengarkan sebentar tadi daripada Al-Fadhil Ustaz Nasrullah. Ianya adalah menjadi satu teladan kepada kita untuk menyampaikan dakwah dan bukan untuk menentukan nasib orang yang kita sampaikan dakwah menerima atau tidak. Kita diperintahkan untuk menyampaikan. Tugasan para anbiya menyampaikan, tugasan para ulama menyampaikan, tugasan mereka al-bayan, menyampaikan, bukan merubah nasib orang. Yang merubah nasib orang adalah yang Maha menciptakan Subhanahu wa ta'ala. Adakah mereka menerima hidayah ataupun tidak? Walihada di dalam kisah ini, di mana baginda Rasulullah mengambil berat tentang penguasa untuk mereka juga menerima dakwah, dihantarkan orang-orang tertentu oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Zalim semacam manapun penguasa itu, apapun kejahatannya, apapun perbuatan salahnya, dia adalah orang yang perlu disampaikan dakwah. Adapun perbuatannya antara dia dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan kita menghukum orang lain atas kesalahannya. Kita dan dia mahkum,
kita dan orang yang lain yang bersalah tetap berada di bawah hukumnya Allah. Yang akan menghitung dan menghisap adalah Allah Subhanahu wa taala. Dia akan dihukum, kita pun juga akan dihukum. Dia akan dihisap, kita pun juga akan dihisap. Penguasa akan dihisap atas kekuasaannya, rakyat juga akan dihisap karena menjadi rakyatnya. Wahakada, masing-masing tak akan ada terlepas daripada pertanggungjawaban dengan Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian baginda Rasulullah menghantarkan seorang sahabat bernama Harith ibn Amr al-Azdi untuk datang menghadap kepada Syarahbil, yang akhirnya Syarahbil dengan egonya, dengan menunjukkan keperkasaannya dan juga kesombongannya, dibunuhlah itu Al-Harith ibn Amr karena membawa risalah mengajak kepada Raja Syarahbil untuk beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Undang-undang internasional waktu itu haram, dilarang membunuh duta yang dihantar oleh penguasa satu negara. Ini dianggap pencerobohan kepada negara. Ini dianggap sebagai satu jenayah melanggar kehormatan negara itu sendiri. Maka baginda Rasulullah mendengar kalau utusan dan duta baginda Rasulullah dibunuh, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghantarkan tentera. Tentera itu berjumlah 3.000 orang. Dan Nabi mengatakan kepada ketiga-tiga orang. Yang pertama Zaid bin Harithah. Katanya yang memegang bendera Zaid bin Harithah, anak angkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang yang digelari dengan Hibbi Rasulillah. Hibbi Rasulillah maksudnya orang yang sangat disayang oleh Nabi. Sehingga dikatakan bila Zaid dipanggil atau disebut, akan disebut Hibbi Rasulillah, orang yang disayang oleh Rasulullah. Semua sahabat disayang, tapi ini spesial. Kecilnya bersama dengan Nabi, membesarnya pun dengan Nabi. Memilih untuk bersama dengan Nabi berbandingkan dengan ayahnya, karena melihat bagaimana hidup bersama dengan Nabi Muhammad, yang mana Nabi memberikan kasih sayangnya kepada Zaid umpama kasih sayang seorang ayah atau lebih daripada itu. Pernah dinasabkan nasabnya Zaid kepada Nabi Muhammad sebelum perkara itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Nabi lantik Zaid ibn Harithah. Katanya kalau Zaid gugur, maka Ja'far bin Abi Thalib yang akan mengambil bendera untuk memimpin panglima. Kalau Ja'far gugur, maka yang akan memimpin atau mengambil bendera adalah Abdullah ibn Rawahah. Bila Abdullah ibn Rawahah gugur, pilihlah salah seorang daripada kamu untuk memimpin perang. Nabi memberikan arahan sedemikian, lalu berpesan dalam pesanannya, Bismillah wa fi sabilillah. Berangkatlah dengan nama Allah di jalan Allah. Kemudian pesanannya, la taghdiru, jangan berkhianat. Wala taghlu, jangan melampau dalam berperang. Wala taqtulu walidan wala imra'atan, jangan bunuh anak kecil dan jangan bunuh perempuan. Jangan bunuh orang tua, jangan bunuh orang yang berada di tempat peribadatan. Mereka bukan Islam. Jangan bunuh mereka yang berada di tempat peribadatan mereka. Jangan hancurkan bangunan. Jangan potong pokok. Jangan rosakkan buah-buahan. Ya salam. Ta'limat ketika ingin berperang. Agaknya bagaimana kita menilai peperangan yang Nabi bagi arahan pada hadis ini dengan peperangan yang berlaku di zaman kita sekarang? Apa yang tidak dinodai daripada prinsip agama yang diajarkan di dalam Islam daripada apa yang berlaku peperangan sekarang ini? Bukan anak-anak saja yang tak selamat, wanita tak selamat, orang dewasa, orang tua tak selamat, laki-laki tak selamat, perempuan tak selamat, rumah tak selamat, hospital pun tak selamat, kereta pun tak selamat, tak ada yang selamat.
sehingga satu dengan yang lain setiap pagi itu berantara SMS, kamu masih hidup. Situasi yang begitu genting yang dilakukan di era, di zaman yang tidak melihat bagaimana Islam itu dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ud'uhum ilal Islam, ajak mereka itu masuk Islam. Itu tentera dihantar oleh Nabi untuk menuntut hak, yaitu dibunuhnya duta Rasulullah, dan yang kedua adalah untuk mengajak Islam. Kalau mau Islam kita balik, tidak ada apa-apa yang berlaku, karena misi daripada peperangan itu adalah bukan membunuh. Bagaimana akan dikatakan Islam ini agama yang ganas dan membunuh, sementara di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam beliau bersabda bahwasanya pembunuhan pertama yang di bumi ini dinodai oleh pertumpahan darah, pertama sekali berlakunya pertumpahan darah di atas muka bumi adalah berlakunya pembunuhan antara Qabil dengan Habil. Oleh karena dia orang pertama yang melakukan pembunuhan dan membasahi tanah ini dengan darah seseorang, yakni saudaranya sendiri, maka Allah Subhanahu wa taala menghukum kepada dia setiap pembunuhan yang berlaku di atas muka bumi ini, Qabil akan tanggung dosanya setiap nyawa yang tertumpah darahnya, karena dia adalah orang yang pertama melakukan pembunuhan. Walaupun dia telah membunuh kepada saudaranya yang kononnya dia ingin kawin dengan saudara kembarnya saudaranya, tak kawin pun juga, lah dia boleh kawin untuk dapat apa yang diinginkan. Lebih daripada itu dia tanggung dosa setiap orang yang melakukan pembunuhan disebabkan oleh karena kekejaman menumpahkan darah orang lain tanpa dengan sebab yang benar. Demikian baginda Rasulullah SAW memberikan arahan kepada kaum muslimin pada ketika itu, bahwasanya misi bukan misi untuk membunuh, tapi misi untuk menuntut hak dan misi untuk mendakwah, mengajak mereka beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hal ini mereka semua mengucapkan selamat tinggal kepada ahli keluarganya. Dan setiap orang daripada mereka menyadari kalau keberangkatan mereka adalah keberangkatan yang tak kembali. Disebabkan oleh karena Nabi bersabda, kalau Zaid gugur, Ja'far. Kalau Ja'far gugur, Abdullah. Bermaknanya pasti akan gugur. Mendengar itu semua, mereka ketiga-tiga menyampaikan selamat tinggal kepada ahli keluarganya. Masing-masing daripada mereka mengatakan, raddakallahu alaina saliman. Semoga Allah mengembalikan kamu ke tengah-tengah kami, keluarga, dalam keadaan selamat. Doa masing-masing istri mendoakan demikian kepada suaminya. Kita mengambil hikmah di sini bagaimana kesabaran, ketabahan, kekuatan iman di hati keluarga kaum wanita pada ketika itu, di saat suaminya sedang keluar dilantik oleh Nabi untuk menjadi panglima perang, yang harga daripada perjalanan ini adalah hilangnya nyawa dan berpisahan dengan orang yang disayang. Mereka ahli keluarga, para sahabat terdidik dengan iman. Mereka tahu kehidupan di dunia ini kehidupan yang sementara. Mereka tahu destinasi masing-masing adalah menuju ke akhirat, cepat atau lambat. Hari ini, minggu depan, tahun depan, siapa dulu pergi, pastinya destinasinya adalah sama, hanya masa yang beza. Dengan demikian ahli keluarga kaum muslimin ketika itu yang sedang ahli keluarganya mengucapkan selamat tinggal dengan mantap imannya, tahu kalau perjalanan ini adalah perjalanan perpisahan, yakni mereka hanya boleh berdoa kepada Allah, namun tidak dapat memastikan apa yang akan berlaku kepadanya pada saat peperangan itu selesai. Di sini mereka hanya pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala dan menyerahkan suaminya, keluarganya untuk menjalankan perintah Allah melalui arahan yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata Abdullah ibn Rawahah ketika istrinya mengatakan, semoga Allah mengembalikan engkau dalam keadaan selamat,
katanya, adapun aku tak akan kembali dengan selamat. Yani tak akan kembali lagi ke Madinah. Aku kali ini pergi ini untuk mencari syahadah di jalan Allah Subhanahu wa taala. 3.000 bergerak menuju ke Asyam. Sekarang itu dekat Jordan. Di perjalanan kawasan namanya Ma'an, ada ura-ura dan berita bahwa orang-orang Rom ketika mendengar keluarnya kaum muslimin untuk berperang menuntut hak salah seorang daripada mereka yang dibunuh, ini seorang saja dibunuh, Nabi hantarkan tentara, kita belasan ribu dibunuh, tak ada siapa bergerak pun. Dihantarkan 3.000 orang oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di perjalanan mereka mendengar bahwa tentara Rom dibantu kekuatan dengan gabungan sekian ramai tentara, termasuk Hercules yang menghantarkan 100.000 tentara. Itu 100.000 hanya tentaranya Hercules sahaja yang dihantar untuk membantu tentaranya Syarahbil. Tentara Syarahbil dan gabungan dengan yang lainnya 100.000 lagi. Dalam riwayat yang lain 150.000. Total jumlah tentara Rom 200 atau 250.000. Coba kita bayangkan, peperangan yang tidak seimbang, jumlahnya 1:50. Tahukah apa yang berlaku dalam peperangan itu? Kaum muslimin syahid 12 orang. Mereka 3.000 orang. Kemenangan bukan diukur dengan kekuatan persenjataan atau jumlah tentara. Wa man nasru illa min indillah. Kemenangan itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Pada saat mereka mendengarkan bahwa jumlah Rom 200.000 atau 250.000, maka mereka bermusyawarah satu dengan yang lain. Mungkin saja berita tidak sampai kepada Rasulullah bahwa jumlah kaum musyrikin atau jumlah Rom sekian ramai, sementara kita dalam jumlah 3.000, jauh tidak seimbang. Alangkah baiknya kalau kita hantar berita kepada Rasulullah tentang perbezaan jumlah ini, yang mungkin saja Nabi memberi arahan yang berbeza atau menghantarkan tambahan tentara untuk menyeimbangkan jumlah dalam kita berperang melawan kepada mereka. Ketika mereka bermusyawarah untuk menghantarkan seorang kembali ke Madinah dan memberitahukan kepada Rasulullah, Abdullah ibn Rawahah ketika itu mengatakan kepada kaum muslimin, katanya, wahai sekalian kaum muslimin, bukankah kita keluar ini dihantar oleh Nabi dengan dua sebab? Bukankah tujuan yang utama kita dihantar oleh Nabi dua sebab? Menang atau syahid. Untuk apa kita kembali? Untuk apa kita memberitahu? Kalau di hadapan kita antara dua lagi, ini kan sudah dihantarkan oleh Nabi untuk dua, imam menang atau syahid. Kata-kata ini meyakinkan kepada kaum muslimin waktu itu sehingga tak jadi mereka hantar duta kepada Rasulullah atau menghantarkan utusan kepada Rasulullah untuk memberitahu, karena mengambil pesanan Nabi sudah dihantar oleh Nabi, tiada lagi apa yang perlu untuk dirunding kecuali pelaksanaan. Di sini kita belajar bagaimana mereka ketika mengambil perintah daripada Rasulullah tidak ada lagi negotiate. Tidak ada lagi pertimbangan-pertimbangan yang lain. Yang disuruh oleh Nabi apapun, maka itu adalah mesti dikerjakan oleh mereka. Mau jumlahnya 100.000, mau jumlahnya lebih daripada itu, yang diperintahkan oleh Rasulullah adalah mesti kita taat. Mereka bergerak. Sampailah berhadapan dengan tentara senjata. Waktu itu Abdullah ibn Rawahah menangis. Katanya Abdullah bin Rawahah, engkau menangis apa? Engkau takut mati ke? Kata Abdullah bin Rawahah, aku bukan takut mati, tetapi terfikir dalam fikiran aku tentang firman Allah Subhanahu wa taala, wa in minkum illa wariduha. Masing-masing daripada kamu pasti akan melintasi neraka jahanam di sirat, jembatannya dibentangkan oleh Allah. Aku tak tahu boleh lepas ke atau tak lepas.
sedang dihantar oleh Nabi untuk menjadi salah seorang panglima perang, mendapat kabar gembira sebagai penghuni surga, itu pun masih risau adakah boleh melepasi sirat ataupun tidak. Iman yang luar biasa kepada mereka, keyakinan yang luar biasa kepada mereka, ketakwaan yang luar biasa pada mereka, tidak menjadikan amalannya dan pelantikan Nabi kepadanya menjadi jaminan, tetapi ianya adalah masih merisaukan. Dan sini adalah seimbang antara perasaan takut dan juga perasaan berharap. Demikian kata Abdullah ibn Rawaha. Zaid bin Harithah mengambil bendera, maju ke hadapan, dan Zaid pada akhirnya gugur. Diambil bendera oleh Sayyidina Ja'far bin Abi Thalib. Sementara Nabi berada di Madinah pada ketika itu, baginda Rasulullah mengatakan, sekarang gugur Zaid, yakni syahid. Anak angkatnya Nabi Muhammad SAW. Wah, ketiga orang yang dilantik oleh Nabi semuanya ahli kerabat baginda Rasulullah. Zaid bin Harithah, anak angkat Nabi. Ja'far bin Abi Thalib, sepupu Nabi. Abdullah ibn Rawaha, juga sepupu Nabi. Di sini kita melihat bagaimana baginda Rasulullah ketika berjuang berdakwah adalah yang dikedepankan itu adalah orang-orang yang dekat dan rapat dengan baginda Rasulullah di dalam meraih kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Di dalam meraih kedudukan yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bukan dalam hal keduniaan mereka diberikan priority oleh baginda Rasulullah. Dalam akhirat, ya, dalam pengorbanan dan jihad mereka diletakkan di saf yang paling hadapan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ja'far memegang bendera, dipotong tangannya yang sebelah kanan, terputus, diambil bendera dengan tangan kiri. Yang sebelum bendera itu diambil oleh Ja'far, melihat sekian banyak tentera yang ada di hadapan, Rum 250.000, yakni kalau lapangan ini full dengan orang-orang, dengan manusia yang bersenjata dan juga memakai baju besi dan perlengkapan alat-alat peperangan. Maka pada waktu itu Ja'far turun daripada kudanya, disembelih kuda itu supaya tak ada lagi langkah untuk ke belakang, maju ke hadapan. Karena dalam perang cabarannya bukan kecil. Oleh sebab itu baginda bersabda, la tatamannau liqa'al adu. Kamu jangan berharap, jangan berangan-angan untuk berhadapan dengan musuh. Karena belum tentu orang yang sebelum berhadapan berani untuk ketika berhadapan dia orang pertama cabut lari. Dugaannya berat. Tapi kalau kamu sudah berada di medan perang, fathbutuh, kamu jangan lari. Dosa besar orang itu lari daripada peperangan. Sesungguhnya surga itu berada di bawah bayangan pedang. Kata baginda Rasulullah, ketika berada di medan perang dilarang untuk kita meninggalkan medan perang. Dipotong tangan kanannya, diambil bendera dengan tangan kiri, dipotong tangan kirinya, dihimpit itu bendera dengan sisa daripada tangan yang terputus. Kita bayangkan rasa sakit itu di mana ketika tangan itu terputus. Bukan satu tangan, tapi tangan yang kedua. Dan bagaimana bendera dipertahankan oleh Ja'far bin Abi Thalib dengan dihimpit oleh ia sedang mempertahankan perjuangan amanah yang diperintahkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di sini kita mengambil hikmah bagaimana kita memegang ajaran Nabi itu untuk tidak boleh diabaikan. Bendera yang ditegakkan oleh Ja'far bin Abi Thalib simbol kepada menjalankan tugas yang diamanahkan oleh Rasulullah kepada beliau. Di dalam keterbatasannya sudah tidak dapat memegang senjata, sudah tidak lagi ada tangan yang boleh memegang kepada bendera, masih juga mempertahankan bendera itu dengan dihimpit oleh sisa daripada potongan atau lengan yang tiada lagi bertangan pada ketika itu, semata-mata untuk menjaga agar supaya bendera Rasulullah tidak jatuh, yang ianya dan merupakan simbol kepada kekalahan. Yang pada akhirnya seorang besar daripada Rum yang menetak bahagian kepala Ja'far sehingga dikatakan agak terbelah
dan gugurlah syahid Ja'far pada ketika itu. Dan baginda Rasulullah yang berada di Madinah yang sedang menceritakan tentang apa yang berlaku, belum ada live streaming, belum ada kamera, namun baginda Rasulullah sudah menceritakan. Sekarang Ja'far pegang bendera, sekarang Ja'far gugur, dan Nabi menundukkan kepalanya sambil menitiskan air mata. Tak lama daripada itu Nabi mengangkat kepalanya, waalaikumsalam ya Ja'far. Kata baginda Rasulullah, ini Ja'far diiringi dengan malaikat sedang terbang mengucapkan salam kepada aku dan mengatakan kepada Asma, wa Asma, jawablah salamnya Ja'far, sungguhnya dia sedang mengucapkan salam dan terbang bersama dengan malaikat. Tangannya yang terputus digantikan oleh Allah dengan sayap yang dia boleh terbang di surga kemana saja dia akan pergi. Tidak sia-sia perjuangan, tidak sia-sia pengorbanan. Mana ada orang memperjuangkan agama Allah, membela agama Allah, lalu disia-siakan seperti itu, akan dibiarkan seperti itu oleh Allah Subhanahu wa taala? Sebaliknya, yang mencabar agama Allah, yang melanggar ajaran Allah, yang berani untuk mengabaikan ajaran Allah Subhanahu wa taala, melawan kepada Allah, hukumannya pun juga berat. Jika orang mempertahankan agamanya Allah, melakukan apa diperintahkan oleh Allah, diberikan balasan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang baik, demikian sebaliknya pun juga. Ini Ja'far belum lagi di surga, tapi sekarang di dunia, di barzakhnya ini digantikan oleh Allah Subhanahu wa taala tangannya dengan kedua sayap sebagai jaza, sebagai balasan karena sedang memperjuangkan agama Allah. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Balasan orang berbuat ihsan juga ihsan dari Allah Subhanahu wa taala. Gugur Ja'far, ketika ingin dikebumikan jasadnya Ja'far, ada 90 lebih daripada tubuh badannya bagian hadapan luka, macam-macam luka, dan semua di hadapan, tak ada di belakang. Simbol dia maju ke hadapan dan tidak lari dalam peperangan. Wahakadha, sampailah diambil bendera oleh Abdullah ibn Rawahah dan gugur juga Abdullah ibn Rawahah. Singkatnya adalah bendera diambil oleh Khalid ibn Walid, yang pada akhirnya kemenangan diraih oleh kaum muslimin. Kaum orang-orang Rum pada akhirnya kembali dan kaum muslimin tidak mengejar kepada mereka dan kembali ke kota Madinah yang hanya disambut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khudhu as-sibyan, ambillah anak-anak, yakni daripada kaum muslimin yang gugur syahid dalam peperangan Mu'tah. Katanya, bagi kepada aku anaknya Ja'far. Anak Ja'far bin Abi Talib diambil dan didokong oleh Nabi, dipeluk oleh Nabi SAW karena ayahnya gugur syahid dalam peperangan Mu'tah. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kejadian ini, peristiwa ini, sejarah ini memberikan kepada kita satu gambaran bagaimana kita mengambil ibrah dan hikmah di dalam kita memperjuangkan agamanya Allah Subhanahu wa taala. Ala inna sil'atallahi hiyal jannah. Barang yang berharga ingin diberikan oleh Allah itu surga, dan itu mahal, harganya mahal, tidak boleh dicapai dengan mudah. Huffatil jannatu bil makarih, surga dikelilingi dengan hal-hal yang begitu mencabar. Wa huffatin naru bisyahawat, neraka dikelilingi dengan hal-hal yang mengundang syahwat dan hawa nafsu. Kita ingin mengambil ibrah daripada peristiwa peperangan Mu'tah, bagaimana kita memiliki sifat loyal kepada Allah dan juga kepada Rasulnya atas apa yang diperintahkan oleh Allah dan oleh Rasulnya untuk kita ambil dan kita pegang dan kita laksanakan, dan apa yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya untuk kita jauhkan diri dan tidak melakukan atau melanggarnya. Dengan itu kita akan mengambil bahagian daripada peristiwa peperangan Mu'tah. Semoga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita ats-tsabat 'alal haq, tetap dalam kebenaran, dan mudah-mudahan ditunjukkan kebenaran untuk kita dapat melakukannya, ditunjukkan oleh Allah perkara yang batil untuk kita menjauhkan diri. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'alna wala minna wala hawalaina syaqiyan wala mahruma ya arhamar rahimin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajili wa ajilih ma 'alimna minhu ma lam na'lam wa na'udzubika minasy syarri kulli ajili wa ajilih ma 'alimna minhu ma lam na'lam. Farrij kurubal muslimin fil masyariqil magharib, fi Palestin khassah, fi Gaza khassah ya arhamar rahimin. Allahumma farrij kurubahum bihaqqi rabbana afriq 'alaina sabran wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin birahmatika arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.